Mis amigos, ¿cómo están? Muy buenas. El día de hoy vamos a revisar, a conocer por qué se nos daña una punta de eje, un eje, tricetas y demás. ¿Qué son y para qué nos sirven en nuestro auto? Muchas gracias por ver estos videos, que tengan un excelente día. Las famosas puntas de eje. ¿Dónde van las puntas de eje? Las puntas de eje hacen parte del engranaje de la suspensión o dirección de nuestro auto. Van plegables a los ejes o semiejes que cruzan la caja y son las que le van a dar estabilidad y dirección a nuestro auto. Las puntas de eje, al ser componentes de los semiejes, estas se pueden o bien reparar o bien cambiar el eje completo. Por ejemplo, para el Peugeot 206, las puntas de eje vienen con sus guardapolvos, y un interrogante que siempre está es por qué unas utilizan ranuras y otras no. ¿A qué se le dice ranura? Fíjense en este canal que está aquí adentro. Nosotros tenemos con ranura y sin ranura. Esta ranura ahí va a trabajar un seguro que va a hacer que empate con el eje, y esto va a hacer que no se le va a dar más seguridad a nuestras puntas para que no se salga de su semieje o eje, ¿sí? ¿Para qué es esto? Justamente para darle mucha más estabilidad y que no se nos vaya a soltar. Cuando una de estas bolas ya están dañadas, todas estas que están aquí, al momento de virar es lo que se escucha como un cuy. Al momento de virar o en un vigilante acostado, esto es lo que va a generar el sonido. ¿Qué es lo que más se gasta también en nuestras puntas? Estos dientes. Cuando ya estos dientes ya están ovalados, no van a engranar en la manzana. Esto va hacia la manzana. Y eso es lo que nosotros vamos a poder tener riesgos. Por ejemplo, viramos y se nos cae toda la suspensión porque se salió de la manzana, ¿sí? Esto con respecto a lo que es para el Peugeot 206 1.4 y el tema de la ranura, ¿sí? Esta punta de eje y todas las puntas que ustedes necesitan las pueden encontrar aquí en Almacenes de los Repuestos. Estamos ubicados en Los Ríos, entre Capitán Nari y Huancavelica. Muchas gracias por ver estos videos. En estos momentos nos dirigimos hacia un taller donde nos hicieron un pedido de una punta. Vamos a conocer un poco más de qué exactamente pasó en esta ocasión, por qué están pidiendo o están haciendo el reemplazo de una punta de eje. Se dañó el guardapolvo, no falla, se le metió agua y por eso fue el daño.